Нохчийн грамматика 3 минотехь. Хандешан югӀа хан. ХӀума дийр я хир долуш хилар гойту йогӀучу хено. Ши кеп ю хандешан йогӀучу хенан. Хила мега хан. Хин йолу хан. Хила мега хан. ХӀун дер, хӀун хир. Хин йолу хан. ХӀун дийр ду, хӀун хир ду. ХӀун дер? Ас эр цуьнга. ХӀун дер? Дош лардера цо. ХӀун дийр ду? Ас эр ду цуьнга. ХӀун дийр ду? Дош лардийр ду цо. ХӀун хир? ХӀун хир ду? ХӀун хир? Стигала къекъара кхана. ХӀун хир? Стела Ӏад гур хьуна. ХӀун хир ду? Стигала къекъар ю кхана. ХӀун хир ду? Стела Ӏад гур ду хьуна. Карарчу хенан до, во, бо, йо, церан гӀоьнца кхолладелла хандешан чаккхенгахь доьрзу. Хила мегачу хенехь е озае, хин йолчу хенехь и озае. До, дер, дийр ду. Лардо, лардер, лардийр ду. Карарчу хенан чаккхенгара ло долу цхьана дешан декъехь лаьтта хандешнаш доьрзу йогӀучу хенахь о, у озае. Оь, уь озае. Делало. Делалур. Делалур ду. Хетало. Хеталур. Хеталур ду. Лоь. Луьйр. Луьйр ву. РогӀерчу видеодарсехь вайна девзар ду билгалдош.